強いね。Hvað segir þið félagi? Vísar allt í sögustri að þetta? Já, það er að skanna hringi þá getur dróminna ekki öllu sem þetta og þú hefði sér þetta og hann að dróminna til að vinna það. Það er hann að þriðji næsti dálkurinn í aðgerð, hástefna. Það er annað þriðji næsti dálkurinn í aðgerð, hástefna. Ég sagði setja hann á 135 gráður, er það ekki það sem þú ert að meina? Jú, þetta er eitthvað
Jó, jó, azt hát, hogy